La ou dan sa dernie 10 nwit ki pou vini la, ou bizin fer plis zefor. E kan nou get tou le lane koumsa, larealite masjid, kan ariv 12, 13, 14, 15, 16, 17 la, zordi mo rant dan masjid, ena zis trwa saf namaz Fajar. Isha, si mo fer 1 minit retar, mo gagn plas dan sahan. La ou al fer Isha, ou regagn plas devan. Me ki arive sa mantalite insan la? Li akselere, apre li relase. La kan li pou revini la, Sataisi, 27em nwit. E an pasan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Taharru laylatal qadri", al rod Laylatul Qadr dan bann 10 dernie nwit non per de Ramadan. Me petet bann kestion ki soulev dan ou latet, pou dir, be, Larabi inn koumans enn zour avan, nou, nou koumans enn zour apre, me kouma sa bay? Be, which is which? Kan Laylatul Qadr laba, isi pa pou Laylatul Qadr, Laylatul Qadr laba, isi, me komie Laylatul Qadr nou ena? Bay, si ou ti interese plis ar rekonpans, ou pa ti pou poz kestion mem, kan Laylatul Qadr laba, kan Laylatul Qadr isi. E enn ki intelizan, si mo dir li koumsa, rant dan labank, dan sa vol ki ena la, pran tou kas ki ena. Zame li ti pou vinn poz mwa kestion, me mo'nn trouv diaman isi, ki mo fer? Mo'nn trouv perl laba, ki mo fer? Mo'nn trouv lor blan laba, ki mo fer? Zame li ti pou ferm so labous, li ti pou ramase tan ki li kapav, li ti pou ranpli so sak, tousala li ti pou fer. Me kan il s'agit de ibadat, to vinn poz kestion, to pe anvi kone kan Laylatul Qadr, kan pa Laylatul Qadr, lerla ki to pou fer? Zis sa nwit la to vinn dan masjid, zis sa nwit la to dimann pardon avek Allah? Ah, come on. To pe anbet kisannla la? To zanfan dan lakaz? To madam? To misie? Non. Allah konn tre bien ki ena dan to leker. Pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer zefor plis dan sa 10 dernie nwit la, be fer zefor to osi parey 10 dernie nwit. Si to anvi gagn rekonpans, si to anvi, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr." Lanwit de Qadar, Laylatul Qadr ki trouv dan bann non per la, li meyer plis ki 1000 mwa. Si mo fer enn kalkil, mo diviz li par 12 mwa dan term lane, li fer anviron 83 bann ane. Nou met li 84 bann ane. Vedir, enn namaz ki mo fer. An dot mo, nou explik ou se kwa Laylatul Qadr la. Laylatul Qadr vedir, deki azan Magrib done, deki azan Magrib done, ziska sehri fini, sa period la, apel sa Laylatul Qadr. Vedir, pran depi Magrib, si ou'nn fer enn bon aksion, ou'nn fer de rakat namaz, ou'nn tir enn take away, ou'nn donn enn fami, ou'nn donn dan masjid enn kas, ou'nn al rod enn dimoun malad vizit, ou'nn fer ninport ki bon aksion apartir apre Magrib, e ou'nn varie li ziska ki ariv sehri, e si Allah Taala oule ekrir ou dan sa Laylatul Qadr la, li ekrir ou. E ki lavantaz, get zenerozite ki Allah fer. Malgre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, so ummat, mwa, ou, avek bann ki viv apre, nou pa pou depas 60 ek 70. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "A'maru ummati ma bayna sittina wa sab'ina ama." Laz de mo ummat, mo zenerasion, li pou ant 60 a 70. Enn tigit ki pou depase oubien enn tigit ki pou mor avan. Enn prediksion ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Me still, Allah Taala dir, to pa pou viv sa kantite la, li donn twa enn discount. Li dir twa, si to resi dan sa 10 dernie nwit ki ena la, si toule lanwit, apre namaz Magrib, to ale, to anbras to mama oubien to papa lor so fron. To ale, to al rann vizit enn dimoun malad. To tir 10 roupi, to donn dan masjid. To lir Koran, enn soura. To partaz enn hadith ar to madam, to misie, to zanfan. To fer ninport ki bon aksion, enn sourir dan vizaz to frer. Li absoliman, koumsi dire, sa 10 roupi ki mo'nn donn dan masjid la, absoliman, pandan 83 bann ane, mo'nn res donn 10 roupi. Sa zenerozite ki Allah fer. Eski sa pa motiv mwa pou fer mwa pa rod non per la, me pran tou sa 10 nwit ki reste la? Koze, ser frer e ser. Sir e sertin, enn ki intelizan, kouma nou dir, kan li pou rant dan labank la, so lizie fer 360 degre. Li pou ramas tou li. Abe dan ibadat 10 dernie nwit la, pa rod zis non per, pran tou. Parski li espesial sa 10 dernie nwit la. E ladan ena enn ki pli espesial ki apel Laylatul Qadr. Si ou fer enn aksion dan sa 10 dernie nwit la, ou repet li parey, be san dout, ser frer e ser, bizin ena enn ladan ki ou gagn li. Sir e sertin. E nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, Ya Rab, pa les sa 10 nwit la kit nou, sof ki to donn nou sa loportinite la e sa faver la, ekrir nou parmi bann ki gagn Laylatul Qadr. Parski, ser frer e ser, kan ou gagn sa Laylatul Qadr la, khayrum min alfi shahr. Li pli bon, li plis valer ki 1000 mwa, an dot mo, kouma nou dir, 83 bann ane. Mazinn ou, ou fer de rakat namaz dan sa lanwit la, vedir pran depi Magrib ziska sehri la, la, hein? Koumsi dire mo fer ibadat pandan 83, mo gagn so rekonpans sa kantite la.